O, meic guayna ta gaymei tingmik sw kandi o twna greetings ti e. Sei meic guayna le twna chamchu cham dat khang chamdalamei tuang topic hei taektw, tuzangmei, food. Mei lam khou hei kathay cham khang. Twna mi hei health practitioners, doctor nunc, nutritionist nunc, rammei ki thei, taektw lam khou kathay thukna bammei nunc mpeyna nai e, kumna scientifically kaniw rui research swna phu pat bammei puat nai e. Kummei ki sei ai thu nutritionist ni hamh mak ge, kha rui doctor ni hamh mak ge. Kummei ki common sense, taw hei layman nunc guay ruina aniu thaylou nuhmei, chak nuhmei tuang, logical swmei tuang, common sense tei meic guayna le twna kathay cham ni pi puat e. Kumna mi hei, meic rammei ruina sidau kan food security, rammei ki thei even they call it food sovereignty. Kumna taektw tw bammei hei, aniu ruina freedom of choice, aniu ning swna tu ngammei, aniu ning swna tu nuhmei, khou ruina aniu pumc khang gaymei puat, secure swmei puat, tu gut nuhmei, tu gut thaymei, tu gut ngammei sw khang. Kumna nap tu chazang khang makna twna lungmei hamh makmei, tu zang khang tei nai tu ni, tu nimei aniu rui kapana tu nuh khang. Mei ta tei food sovereignty twna sa the. Kumna food sovereignty tw bammei khou tei we have our choices. Aniu tuang choice. Tabui puat aniu rui tu khang, tabui puat tu mak khang aniu ning the. Kumna mei tei available ni ti sw khang twmei ha food sovereignty tuang concept the. Kumna mik luan khou hei zauc gut pi ganv khou, aniu pupouc ganv khou ruina piu guangna bammei thingnuang panu, aniu tuang ngou khou ruina patmei thingnuang panu, natural ecosystem hamei tei rav tuang bansiam kalulung khou ruina patmei thingnuang panu hei gay diang de tw bam hei researcher nunc, scholars nunc, nutritionist nunc, mathang mathangmei lam khou hei phu pat lana aniu khou dillou bammei tei how e. Kumna meic pammei nunc kan sei Europe khou bammei nunc duangna kum tat pui ganv khou kaniw rui sa e, aniu bam khou thu thingnuang palu liklik bam sini, natural ecosystem khou rui patmei thingnuang tei kaman kumna chak bam thu twna kaniw kum sa tu. Kumna thingbang lam kathaymei nunc botanist nunc guay ta ni kum pary ra pui ganv khou hei, thingbang tw bammei hei katuang society, plant society nai se. Kumna mi tuang plant society or otherwise natural ecosystem khou khat khat le interact sw lana latna thau patna bammei khou patmei tuang thingnuang panu tuang value tei hei tei kauh hian de tu tu, aniu pumc khang gaymei gaengmei. Kum pui ganv khou aniu natural swmei tuang luan khou common sense khou rui zauc pui ganv khou hei maansei pumc khou hei, pumc gaymei, pumc simei tw bammei hei, pumc simei twmei hei kalam thum padeih nai the, common sense khou rui ni thaymei. Khat ruina infection, lang khou microorganisms nunc pang, virus, bacteria, fungus, rammei tei protozoa, hei kummei karik karuh nunc guay ruina attack sw tina aniu pumc khou nowmei hei khat the. Khat da ruina deformities, aniu pumc khou leina rui karik rui bam nuh e, rammei tei baihmei, unwanted cell develop swmei khou rui bam nuh e, rammei tei aniu pumc khou hei deformation hei kum naina disfigure swmei hei kummei tuang puat nai the. Khou ruina unwanted cell hei develop sw pat pui ganv khou aniu rana khou kazat kazat aniu pumc khou khat rui khat ta attack sw tuang ni, rammei tei aniu pumc khou mi kummei tuang cell develop swmei tei ruina zei kasiam pat dat ngam mak ra mak twna cancerous swmei tuang puat sw patmei tuang lam hei guay hei thu doctor nunc guay ruina aniu khou cham taklou bammei tei aniu thay the. Khou ruina kathumhmei ruina deficiency. Deficiency tw bammei hei aniu khang rav ruina maansei ta damclou rau khou hei mi kummei tuang taektw tu gut ni nai, kummei dui hei zang gut ni nai twna samei tuang, nutrients twna ni sa the, ta nutritionist nunc ruina ni aniu pumc khang kage naimei carbohydrate, fats, khou ruina protein, vitamins, khou ruina baihmei other minerals hei nunc guay hei aniu tu tangna tu gut bam khang, mei tei ruina aniu pumc guay ta nourish sw bam tuang the, kasiam chuilou bam tuang the twmei hei aniu ruina thayna bammei, chuna bammei puat the, thaymei nunc ruina aniu khou sa kadailoumei ta. Twmei ti thu aniu common sense swna kakhan nimei, o, kummei ti thu aniu tu rap twmei puat ha ruina aniu pumc khou immediately effect hei kum ti thi ke. Aniu pumc gay khou si khou twmei hei tu kai zang kaimei twn tei, kai thu thu khou twn tei kadai sw thi ke. twmei ha, aniu common sense khou ruina aniu chak pat khang kage nai the. Kumna tu kai zang kaimei tei gay rapna mei pum gay rap e thei karik karuh ta defence swmei tuang antibody ni tan the, aniu pum tan ni thei tw bammei tei ni doctor nunc ruina aniu khou chamlou bam the. Kummei thei thu aniu rui kakhatlou nimei hei tawmei food sovereignty twna sa bammei twn tei nang khang nai pi ganv khou nang rui kapah nimei hei tabui tuang taktu ta kapah nina twna samei ha. Kumna mei tei aniu pumc khang kage nai rapmei puat tei, gaeng rapmei puat tei aniu tu kai bam dei cho twmei hei aniu than khang kage thukmei the. Mei khou sw mak rap e thei aniu maansei hei ai system thinking tuang lens khou ruina kakhatlou na sa ra bammei tei aniu sa tini sa ti mak ni, aniu pumc khang kage makmei puat, aniu pumc ruina piu lak nimei puat tu kai gay e tu thei nuai pat tuang ni hamei ki tei sugar tu gu gay lang e tei diabetes pat tuang ni hamei ki tei excess swmei tuang fats tei kaza za tu gu ri tu sai tei cholesterol kau tuang ni. Kazaeng thu aniu kalung khou nai bammei digestive system, aniu khou organs nunc pang nai bammei cells, tissues nunc pang function sw bammei hei Ravguangc ruina mei thiak khou system hei kumna function sw khang twmei hei nai ngam thina. Mei tuang function sw nimei tuang peng khou kaniw tuang capacity peng khou tei tu kai pi ganv khou, capacity peng khou tei store sw thau pi ganv khou aniu pumc khou hei complicate swmei azuh leina hei pat the. Mei khou aniu tuang pumc hei physical activity naina lungh khang, kalung kaguan lana lungh khang, talandui pat lana lungh khang twmei hei ni, mei hei ni aniu tuang maansei khat swmei tuang pumc tuang process khat thena. Kummei ganv khou aniu si dau kan ha, tu kai tu tu kai zang kai gay tiki physical activity sw mak. Tu kai zang kaimei tei ni mei pumc khang gaeng rap gay rapmei puat hamh makmei. Mei tuang taste, mei balei tuang taste, tu kai zang kai khou tu kai zang gaymei khang na tiri kakhatna tu kai gay tu rap pi ganv khou aniu pumc khou nai lak nimei leina azuh hei aniu khou nai patna bam tuang e twmei tei aniu guay thay the. Kummei ti thu system thinking lens khou rui zauc da pi ganv khou hei Bolero kham nimei, gari kham nimei ha, brake ni pu khou da rui kham di. Accelerator tei brake phaan sw nuh de twna ni tei thu pakran pakranna aniu khou khou dat keyna theihmei the. Kum ti thu tak tu tak zang khou ne, mi puat hei tu tina gay si e twmei tei aniu chak pat la twna. Mei tei tu lang nimei tei tu mak, zang lang nimei tei zang mak twna aniu pumc hei kasiamh pa ganv khou ruina pumc gay ni kumna thayna thayna aniu sw bi tu thei suai the. Aniu hei gay tu thayna thayna sw bammei ni nai the. Kum bi ganv khou tau hei syan kai damei tu, charinmei tuang syan kai da tu aniu pumc hei complicate sw ta pa ganv khou oi ra ruina aniu khou ning mak daengmei tuang leina, cancerous swmei leina, ramh di ramh khat ramh khat patmei khou thu sa ngam mak khe. Hei khou thu ra tuang latzan ni nai the. Kummei cho tiki thu general swmei khou thu aniu ruina self care, aniu pumc hei care sw bi tu ti thu aniu pumc hei gay khang thu chance peyna nai twbi hei kumna kakhat ni. Kummei ti thu aniu rui tak tu tak zang tumei khou hei sei hei kandih khou lungc gaymei nunc, syan dai sinmei nunc guay rui sa e, ai thu North East khou ruina cha nuang thanmei laguanna, KG 1 khou lakh 1 tuang cha hei organic swmei natural khou rui lou patmei cha, green tea kummei zang bam tuang dui twna makai thu proud swna sa bam tuang. Aniu ruina chemical loumei cha nuang laguangna khou twn zang kadat bam tuang. Aniu tuang mindset hei sa hei mimi mama processed food hei kazat kazat laguangna mei tirana aniu tu kai tuang. Maggi kummei rammei the ramh khat ramh khat processed food zat rana tau tian sugar peyna kazauhmei, tian process loumei kummei rammei tei zan process loumei kummei, rammei ki tei baih baihmei food process loumei package loumei tarana tu gay tuang aniu hei. Mi tei aniu tuang generation khou zauc thiu aniu hei kalau de tiki aniu rui chak pui ganv khou aniu 30 years back sa ra khou diabetes khou ruina kidney fail swmei tuang rammei ki tei heart attack swmei tuang BP kawmei tuang hei data hei nai bam khwan ni tu thei 30 years back hei peyna rau puni de tau khang so. Tau thu charinmei tuang di the gastric tuang problem naina bammei, diabetes tuang, kidney fail swmei, khou ruina tau BP kawmei twna sa bammei nunc e. Kazaeng thu aniu food system di kalai hina syan makna bam bi ganv khou aniu kailuang khou na lungcna bam bi ganv khou ti thu ching khou naimei ganuang panu gay gaymei tei forest khou naimei na tei tu gay tuang. Tiki taw aniu syan tina nai kapaeng tina ta pat rap pa ganv khou, tawmei junk food baih baihmei za ran tei tu gay thau rap pa ganv khou, mei tu gaymei na hamh mana physical activities ni mak khwan talou rap pa ganv khou, aniu pumc khang gay makmei hei kumna sa pat bam tuang the twmei ta, tam thaymei doctor nunc mei guayna rui sa bammei tei ni ai tina remind swlou dat nimei tuang the. Kummei ti thu, aniu ruina tam nimei hei, kummei ti thu aniu khou naimei natural ecosystem khou naimei food tei tu gay dat khang karam ra khou twna ai meic guayna khou kariatlou ni e. Taw thiunuang punu ngauh khou rui lou patmei ta, ganvriak kummei, ganvdian kummei, ganvmakhian kummei, mei tei forest khou ni restore sw khou, chumna na laa rap, taanv rap twmei hamh makmei, ganvriak hei laa tu tu linglou da khou, ganvdian hei laa ti tu ling da khou, regenerate sw khou, kummei tu thei, ling pat gay khik khik kiri ti tu bam da khang ni nai pat ding cho tiki aniu tu laa mut sut, laa mut sut twna galou ra ra timei tu, aniu khatni next generation khou tu kum tri tu phang da nina, mei tuang idea tei ni nailou lana aniu restore sw ro khou aniu tuang forest hei khou twn tei aniu tuang tak tu gay thu nai the. Kumlana aniu ling bam puni, chemical lou mak pui zat ling ra khou taw hei aniu, sidau kan hei, pu lau ruai khang liau khou ruina chemical weedicide nunc pang kap ruina sw bammei tei dangerous na. Aniu chemical nuh kam sinsw mak khang sw. Tawmei natural farming twna sidau kan sw bammei tei natural system khou sw pui ganv khou, gay nuhmei cheng ni mpeyna nai de. Aniu ruina monoculture kamei sw pat rap khou rui de mi twn tei karik gay chui bammei. Natural farming system sw the ni gay pan de twmei tei, kumna meic guayna khou ai kariatlou ni e. Kumna khazan nganvna meic rammei thu organic meat twna, taw broiler kummei hei Japan khou sw bammei hei, ruai khang titumei tuang chinzak tei tabui thu rui dana tintu tuang katak ta, lang khou feed nunc pang ta, chemical lou padikloumei tuang gitak kummei ramh khat ramh khat na huam khou ruina kasiamhmei tuang feed bam khwan ti tu ruai zan tei ni organic meat hamh mak khe na. Kum ti thu katak guay tei natural swmei rammei ti organic swmei luan khou linglou la twna, mei tuang tak tei titu dat lana makuat patmei ruai e ti thu, mei khouringh e ti thu, kha e ti thu, that is organic. Meic kai thu mei phauh tei chakna lungc bam the, tak tu tuang consciousness ta bammei hei ni. Khou ruina fermented swmei food hei mei hei mei pumc khang mpeyna gay. Kumna mei hei ni taw hei, kadai swna Japanese mei nunc guay ni sw e. Thaurey khou thu aniu pupouc ganv khou hei, napdui tei zang rana fermented swmei tuang napdui khou tei mei pumc khang gaengmei mpeyna nai ra thu lungc khwan e ki taw aniu Christian sw patmei tang sw mak khe. Mei hei ni meic guayna kakhan chumhlou ti thu piu bam nuhmei puat de tiki mature sw mak e ti thu misuse sw khang sw sw ti pi zaeng khou ruina aniu tuang society khou latgaymeina na piu makna bam tuang e na ning e. Gay the, mei ti thu mat nianmeimei tang piu dat bam puni, ramh thay pui tang piu dat bam puni, piu dat bam khou ti thu tiki thu taw hei, soybean khou rui kasiamhmei, tasiau khui kummei, fermented tuang swmei nunc guay hei mi twn tei aniu khang beneficial fungus, beneficial bacteria nunc pang hei tu kei bi ganv khou mei tiri mei ganv kui khang gaengmei tiimei azuh nai e. Kumna mei kummei tuang tak tu hei ni research sw dat lana aniu tu thau gaymei dat khang kage nai the. Kumna taw hei example khat khang sa ba ganv khou guakzan hei, aniu hei guakzan nguihmei party the. Tu bam sini, tawmei ram biri sa bammei hei, guakzan hei North East khou guak tuang economy hei, guak tuang business hei 11,000 crore da guay sa na. Guakzan North East mei guay rui tingkum khat da guay khou tu bammei hei. Na mei guakzan hei North East mei guay ruina produce swmei thu less than 30%, 40%. Gay khou thu, kapaeng thu phungc gut dat tuang si. West Bengal, Bihar, hei nunc phungc gut tu. Train khou phungc puna taw Dimapur khou hei guak lingguan sui bam gay ding the. Aniu Tamenglong mei guay ni khou tingang phungcna bam the. Nang se ri sa bam tuang. Guak mi kumna makuat bammei kaniw thu tu khang hamh mana aniu khou zauc la khou na makuat timei thu alau nunc meic makmei, gay gay makmei tak tu azuh sin ti tu lana makuat bam tuang ti sa tuang si. Hospital khou ruina lana. Kummei ti thu food security, food sovereignty tw bammei tu. Aniu hei food tw bammei not only in terms of quantity, food security sa bammei, quality ensure sw khang kage nai na. Aniu rui tu zangna bammei tak tu hei 100% gay dai, sure sw dai, organic dai, chemical residue mak kha, kaniw khou hei phuangmei mak kha twna samei ha. How do we prove that? Mei khou sw khou sai ti aniu khou rui pat mak sa. Aniu khou rui taanc pat mak san, khouringh khou na ni ruai pat mak san. Meic rammei khou na depend sw bammei san thu, 100% food security, food sovereignty thu aniu ensure sw ngam tuang the. Kazaeng thu kaniw tu bithiak taanc bam sw aniu control aniu khou mai na. Kum ti thu, tu zangmei puat guay hei aniu khou rui na taanc pat kha, self sufficient sw khang twmei ha, food security, food sovereignty ensure sw ni tei aniu khou rui taanc pat nina de twmei hei asei ai rui na meic guayna khou kunna salou nimei puat the. Starting from vegetables, khou rui nruai, kha. Kha ni water bodies peyna aniu ching khou sw nu di. Ching zaeng khou na kha ruai nu tuang tau hei ching duithuak lau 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 na guay tei, check dam kasiam rap kasiam rap na water body nai rap ti kha thu ruai nu thina. Ching khou kha ruai numei bam padik nai. Kha ni aniu ruai pat khou, ruai ni tau local ruai hei peyna ruai pat numei chance aniu khou peyna nai de. Guak ni, zu ni, tabui tabui ni aniu khou ruai nu di. Sei hei aniu Christmas khat khou RBCC tuang church kathui rui na ngai khou khazan tu kai kamei hei crore ruh hianmei tuang dina ai khuat ra ra zauc pui kan khou. Hei khou more than 70% tu Jiri le Imphal bia thu rui rana, Dimapur thu rui rana lou guang tuang the. Aniu khou rui na ruai patmei, taanc patmei thu mak khe na si. Mei kum bam pei san thu food sovereignty aniu khat si nai ngammei tuang, food security nai ngammei tuang. Kum tina aniu zat hei panty lungsing, ravgay rih gayna lungc bam khou tw thei food security ensure sw ni nai, food sovereignty ensure sw ni nai. Mi hei aniu bam khou rui, aniu rui taanc pat khang kalun thayna sw khang e twmei tei ai meic guayna khou sei kathay chamlou nimei the. Mi hei one of the best example hei Japanese mei nunc hei peyna food khou hei conscious sw e. Kum tina kaniw ravgay bam e, panty lungsing bam e. Aniu kumna India khou kum bai thu kumna nuai chut thunna kabung dai rana kaza kaza swmei hei rawmei comparatively Japan khou. Kazaeng tu food khou peyna conscious swmei ni kaniw. Kumna aniu ni mei kumna lung e tw thei, aniu khou unnecessary health issue azuh nai lana sw bammei guay aniu han kei puni. Kumna gay makmei habit nunc lang khou duithuak khou indrin lai lana poison pat lana ki kha nim tumei kummei, excess swmei chemical hei pang swn sin sw lana aniu pumc khou hazard swmei tuang azuh sw bammei guay hei thek ra khou. Kumna food secure, food sovereignty, aniu food secure bam hei aniu pumc khang gaymei, gaengmei, taktu tu gut khang, mei khang tei aniu rui taanc pat ngam khang, meic guayna karam chamna bam khou twmei hei kariaklouna luaimei sw khang the, meic guayna ta thuanc ku the.